«Лӧсьыд карса гӧгӧртас» программа серти гӧлӧсуйтӧм помӧдз колис квайт лун. 55 сюрс морт тайӧс вӧчисны нин. Талун позьӧ пасйыны водзын мунысьясӧс. Сыктывкарын Дворец творчества дор, Ухтаын «Вечный огонь» мемориал дорті подаяслӧн ветлан туй да нефтяникъяслӧн набережнӧй. Воркутаын Москва да Горнякъяс улич кост и Шӧр Изер да Суворов улич дор. Я очень довольна тем, что это, как говорится, люди сами принимают участие. Местное самоуправление сами решают. Ме зэв рад, мый позьӧ пырӧдчыны, асьныс бӧрйӧны, мый колӧ, и тайӧс он нин веж. Казьтыштам, таво уджтасӧ пырӧдчӧны кӧкъямыс кар да Зӧвсьӧрт посёлок. Сэні водзын Мир да Свердлов улич кост. А Печораын медъёна гӧлӧсуйтӧны дизайн-объект да геологъяс парк вӧсна. Дорогие печорцы, присоединяйтесь к рейтинговому голосованию для формирования общественных территорий в 24-м году в рамках федерального проекта «Формирование комфортной городской среды». Печораса олысьяс, йитчӧй да гӧлӧсуйтӧй, мед 24-ӧд воын пыртны олӧмӧ уджтасъяс. Буретш ті верманныд индыны, кутшӧм уджъяс колӧ вӧчны. Чайта, ми ӧтвыв ставсӧ вермам тайӧс. Муниципалитетса олысьяс вермасны на бӧрйыны инъяс. Гӧлӧсуйтны позьӧ 11 городсреда.ру сайтын да Госуслуги порталын май 31-ӧд лунӧдз.